Ma ni yawng a lu ai jahpawt rai u ga. Ndai ten kaw na, KBC online hpung jawng sharin ai lamang hpe hpang wa saga. Shawng nnan dai hpawt na sharin ten hpe Karai Kasang a lata hta kyu hpyi ap nawng da ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, anhte ma ni lai wa sai bat mi tup, nang wa chyeju singkaw npu hta kabu gara asak hkrung hkawm sa lu ai. Dai ni chyeju jahpawt manap de bai du lu ai. Dai ni chyoi pra ban sa ai laban ya jahpawt manap hta rai timung, anhte ma ni Karai Kasang a mungga ni hpe sharin chyin hkam la lu na ahkaw ahkang lu la ai majaw chyeju dum ai. Anhte a ra rawng gawng kya, shahpyit tawt lai kau yubak mara ni hpe raw dat yeng seng kau ya nga rit. Dai hpawt na sharin ai aten hta e, woi awn sharin ya na sara sara num ni a ntsa, sharin hkam la na ma ni yawng a ntsa rai timung, Karai Kasang shaman ya nga rit, chyeju de jahpring tsup ya nga rit, ngu na, hkye la hkrang la lu ai Hkristu Yesu mying ningsang hta kyu hpyi ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Dai hpawt na sharin na ga baw gaw, Yesu tsawra ai daw jau ai lam ngu ai ga baw re. Yesu tsawra ai daw jau ai lam. Shawng nnan, dai hpawt na mahkawn hpe sharin hkam la ga. Yerusalem mare na, mi ahkaw mare de, hkawm sa masha langai mi, damya mya hkrum sai, achyin kaya zingri lai kabai da. Shi a sutgan ni hte shi rung rai mahkra hpe, damya ai ni la kau sai, kanai si na ram di kau da sai. Hkinjawng langai lai wa yang, shi koi kau da sai, Lewi masha mung, mung nga ning le yen tawn kau da ai. Samari masha wa shi hpe mu ai hte, matsan dum tsaw myit hte, shi mai hkra si lajang yang, kaja ai Samari masha zawn, anhte yawng hkang law na, Yesu Hkristu yawng hpe htet tawn da. Kaja ai Samari masha zawn, anhte yawng hkang law na, Yesu Hkristu yawng hpe htet tawn da. Yesu Hkristu yawng hpe htet tawn da. Ya sha, sara ni sharin mat ai mahkawn hpe e, ya gaw sara hte sema hku na mi e, ma ni hpe e, ka hkrang shala hte e bai sharin sa wa na re ai law. Hkrang shala hpe intro hta, langai, lahkawng, masum, mali, dai hpe matsat lahkawng lang galaw na, dai hpang, langai, lahkawng, masum, mali, dai hpe matsat lang galaw na, dai hpang mahkawn ga si bu wa na, Yerusalem mare na, Yerihko mare hta, hkawm sa masha langai mi, damya mya hkrum sai, adu zingri lai kabai da. Shi a sutgan ni hte shi rung rai mahkra hpe, damya ai ni la kau sai, kanoi si na ram pyi kau da sai, hkinjawng langai lai wa yang, shi koi kau da sai, Lewi masha mung, mu nga ning let yen tawn kau da ai. Samari masha wa shi hpe mu ai hte, matsan dum tsaw myit hte, shi mai hkra si lajang ya, kaja ai Samari masha zawn, anhte yawng hkan galaw, Yesu Hkristu yawng hpe htet tawn da. Ya sha, sara hte sarama yan sharin mat ai ga hkang hpe anhte ma ni rau jawm ga ga. Ndai jahpawt sharin na ja chyum ga hpe e, sara ma hku na kalang mi hti dan na re. Luka laika daw kaba 10, daw kaji 27 hta rawng ai chyum daw re. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Na a htingbu wa hpe mung na a hkum hte maren tsawra lu na ndai. Ya sha hti mat wa sai chyum daw hpe hkrang shala hku na shakrai sa wa ga. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Na a htingbu wa hpe mung na a hkum hte maren tsawra lu na ndai. Luka laika daw kaba 10, daw kaji 27. Kai, ma ni hpe sha num sumla madun dan na, atsawm sha hkan yu na yaw. Ndai sumla hpe e mu sai i? Ndai sumla gaw asak grai kaba sai adwi dinggai langai mi gaw, gari kawa kading kadang rai na, n jin n ngut hkawm taw nga ai hpe, ndai shadang sha gaw n karum la ai sha, tsan tsan kaw na yu nga ai sumla re. Ndai nambat lahkawng na sumla gaw, lagaw leng jawn na galau hkala la ai shadang sha hpe e, shadang sha ma ndai wa gaw kagat nna sa karum la ai sumla re. Kai, ndai sumla lahkawng hpe yu ai shaloi, ma ni gara sumla hpe grau yu ra sharawng ai rai? E, nambat lahkawng na, manang wa jam jau nga aten hta e, sa karum la ai sumla hpe grau yu ra sharawng nga ai. Ndai zawn, Chyum laika kaw na, Madu Yesu tsawra ai, daw jau ai lam hpe, rau sha jawm sharin hkam la sa wa ga. Kalang mi na, masha langai mi gaw, Yerusalem mare kaw na, Yerihko mare de hkawm sa wa ai. Dai shaloi, dai masha wa gaw, dai lam kaw damya hkrum ai. Dai damya ni gaw, dai masha wa hpe htwi, kayat, zingri nna, shi kaw lawm ai arung arai mahkra, shi a bu hpun palawng ni hpe mung kashun la kau nna, kanoi noi si sayang she, shi hpe kabai da nna, hprawng mat wa ma ai. Dai hpang, hkinjawng langai mi dai lam hku na lai wa ai. Hkinjawng ngu ai gaw dai aten hta, Karai Kasang hte masha a lapran hta ga shaga ya ai, Karai Kasang a magam gun ai rai nga ai. Dai hkinjawng wa gaw, dai damya hkrum ai wa hpe mu jang, n karum la ai sha, koi nna lai sa mat wa ai. Dai hpang, Lewi masha langai mi dai lam hku na lai wa ai. Lewi masha ngu ai gaw, dai aten hta nawku Htingnu kaw jasan jaseng ra ai magam bungli hpe galaw ai wa rai nga ai. Dai Lewi masha wa mung, damya hkrum ai wa hpe mu ai shaloi, koi nna lai mat wa ai. Dai hpang, Samari masha langai mi lawze jawn nna, dai lam hku na lai wa ai. Samari masha ngu ai gaw, Yuda n jet ai, kaga amyu ni hte dinghku de nna, shangai wa ai, sai kayau ai ni rai nga ai. Dai majaw, Yuda masha ni gaw, shanhte hpe matsat ai, n kam kanawn ai, shagrit da hkrum ai amyu ni rai nga ai. Dai Samari masha wa gaw, dai damya hkrum ai wa hpe mu ai shaloi, shi kaw lawm ai namman hte tsabyi ntsin hpe shi a ningma hta chya ya nna, sumpan hte hkayawp ya ai hpang, lawze hta shajawn let woi mat wa ai. Mare langai mi kaw du ai shaloi, dai machyi ai wa hpe manam jarawp langai hta woi manam nna gawn lajang ya ai. Hpang jahpawt hta, Samari masha wa gaw hkrun lam matut nna hkawm ra ai majaw, manam jarawp madu wa hpe, machyi ai masha hpe si si ya na matu, gumhpraw lap lahkawng shaw jaw nna, n machyi ai wa hpe mai hkra si ya na matu hte, shi hpe si nna jan ma ai gumhpraw hpe ngai bai wa yang wa wa na, nga na htet kau da ai hpang, hkrun lam matut nna hkawm mat wa ai. Gai, ma ni, ya sha Sarama hkai mat wa ai maumwi hta e, hkinjawng, Lewi, Samari masha marai masum hta na, gara wa gaw Yesu tsawra ai, daw jau ai lam hpe galaw ai wa rai kun? E, jaw ai, Samari masha rai nga ai. Gai ma ni, ya sha Chyum laika kaw na, manang wa hpe tsawra matsan dum nna karum chye ai Samari masha langai a lam hpe sharin hkam la ngut sai hte maren, ya kalam mi bai, htingbu wa hpe tsawra nna karum shingtau chye ai lam ngu ai kamungnau ra hpe sara hte rau sha jawm yu let, sharin hkam la sa wa ga i. Lai wa sai lahkawng ning daram hta, jawng sara num langai mi gaw, mare langai kaw nga ai jawng kaw htawt wa ai. Dai sara num gaw Jinghpaw Hkristan num re. Shi htawt wa ai mare gaw, tara maigan malawng nga ai mare re. Dai majaw, dai sara num gaw dai mare na ni hte nau n kam kanawn ai majaw, jawng hte nau n tsan ai kaw, nta shap na nga ai. Shi du wa ai shana hta, nbung laru bung, marang htu, mu htem nga nna, byin ai majaw, wan si mat wa ai. Dai majaw, sara num gaw wan shadaw shachyi na matu tam gin nga yang, dai mare na Sainghpa ngu ai shadang sha ma langai mi, sara num nta de kagat sa wa ai. Sara num, sara num nga kun? Oi, kadai re kun, nga ai law. Aw, Ima, tsun rit. Sara num, sara num gaw wan shadaw hte wang hkrat nga kun? Ndai mare kaw na ni gaw grai gwi she rai nga, ngai dai na jang she du wa wa, ngai hpe wan shadaw sa hpyi taw sai. N byin ai, n byin ai, ndai galang karum dat yang, hpang kade ma ngai hpe dai hku chyu sa karum hpyi na ra ai. Aw, Ima, Sema le dai na she du wa majaw, wan shadaw n la da hkrup ai le. Shadu gaw shadu sai, sara num dai na she nta htawt wa majaw, wan shadaw hte wang hkrat malap da na re ngu. Dai majaw, ngai ma sara num a matu wan shadaw hte wang hkrat la sa jaw yaw, sara num. Naw wa sai yaw, sara num. Ngai gaw Karai Kasang hpe chye ai, laika hpaji sasana sara num langai she re wa, Karai Kasang hpe n chye ai ma langai ram pyi htingbu wa hpe n lu tsawra a hka. Ya kaw na gaw galoi mung kaja ai sakse lu madun hkra asak hkrung sa na re. Dai mabyin ngut ai hpang, sara num gaw myit malai lu mat nna, manang wa htingbu wa hpe e tsawra karum shingtau chye mat wa ai. Gai ma ni, dai hpawt, Yesu tsawra ai daw jau ai lam hte seng nna, Chyum laika na maumwi, ja chyum ga, mahkawn ni hpe sharin la lu sai. Anhte ma ni mung, Samari masha zawn, Yesu tsawra ai, daw jau ai lam hpe galaw chye ai ni tai lu hkra, ga sadi hpe Sarama shawng tsun ai hpang, hkan tsun ai hku na hkam la ga. Ga sadi hkam la ngut ai hpang, Sarama kaw na ma ni yawng a matu akyu hpyi ya na re ai. Dai ngut ai hpang, hpung up wa shaman ai hte, dai hpawt na hpung jawng sharin ten hpe shangut na re. Anhte gaw Karai Kasang a mungga hte maren, tinang hkum hpe tsawra na ga ai. Anhte gaw kaja ai Samari zawn, htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra na ga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpan da ai shingra tara ni hpe tinang hkum hte maren tsawra let makawp maga na ga ai. Anhte gaw mungkan masha ni a man hta katsi kaja madun lu hkra, asak hkrung na ga ai. Kyu hpyi ga, anhte ma ni hpe tsawra ai Wa Karai Kasang, nang wa chyeju hpe shakawn ai, nang wa chyeju singkaw npu hta e, dai hpawt anhte ma ni Yesu tsawra ai daw jau ai lam ngu ai hte seng nna, Karai Kasang a mungga Chyum laika ni hpe anhte sharin achyin hkam la lu saga ai. Sharin ya ai sara num ni a ntsa mung, sharin hkam la ma ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang shaman ya nga rit. Dai ni dai hpawt anhte ma ni ndai zawn, Karai a mungga ni hpe sharin achyin hkam la lu ai rai timung, nkau ma ni hpyen majan a majaw, lam amyu myu a majaw, n lu sharin hkam la ai ni law law rai nga ai. Dai ma ni hpe mung Karai Kasang mada mara makawp maga bau sin ai chyeju jaw ya nga rit. Du na dep na aten hta Karai Kasang a mungga hpe e rau sha sharin achyin hkam la lu na ahkaw ahkang mung Karai Kasang jaw ya nga rit. Dai ni anhte ma ni mung, yak hkak jam jau hkrum ai, tinang a makau grup yin, tinang a amyu sha ni hpe e akyu hpyi ai hku na, tinang dang di dang dep ai hku na, tsawra myit madun karum chye ai kashu kasha ni byin tai lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya nga rit. Dai hpawt hta shinggyim da ai, sak jaw da ai, alu ja gumhpraw hpe mung Karai Kasang hkap la na shaman ya rit. N san n seng, n chyoi pra rai timung, jasan jaseng shachyoi shapra la nna, nang wa jai lang rit, akyu shayawn ya nga rit. Du na dep na bat hta mung yawng ni bai hkrum tsup let Karai Kasang a mungga ni hpe sharin achyin hkam la lu na ahkaw ahkang Karai Kasang shaman ya nga rit ga. Hkye la hkrang la lu ai Hkristu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu ara hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ma ni hpe tsawra ai hte, hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw ya ai, hkye la Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Kawa Karai Kasang a mauhpa tsawra myit, Chyoi Pra Wenyi a lam woi bau maga ai, kaja ai, n kaja ai lam mahkra hpe chye ginhka nna, mai kaja lam de e sharin achyin bau maga nga ai, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi a hkum tsup kup ai chyeju akyu ara nlang hte gaw, dai hpawt Karai Kasang a chyum mungga ni hpe sharin achyin ai magam bungli hta e sharin achyin hkam la nga sai, Karai Kasang Wa na kashu kasha ni, hpung jawng ma ni langai hkra ntsa hta rai timung, Karai a mungga hpe e sharin achyin ya nga ai sharin sara sara num ni yawng a ntsa hta rai timung, dai ni anhte hpung jawng hpe woi awn nga ai KBC Ginjaw Hkristan Hpaji Dap hpung jawng kawmati ni yawng a ntsa hta rai timung, ginwang ni hte rau buga hpung shagu na hpung jawng ni yawng a ntsa hta rai timung, ya kaw nna, dai Madu a ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, awng dang ahkrang ai shaman chyeju akyu ara gaw, tut nawng dingring htani htana prat dingsai nga nga nu ga law. Amen. Ma ni yawng hpang na pat bai hkrum ga yaw. Bye bye.